Salut les amis, aujourd'hui je vais vous présenter une histoire très rigolote. Ça s'appelle la dispute de Tito et Pépita. Tito et Pépita étaient voisins, ils se voyaient souvent. Ils ne se saluaient pas car chacun trouvait l'autre antipathique. J'aimerais bien lui tirer la langue, se disait Tito. J'aimerais bien lui jeter mon seau d'eau à la figure, pensait Pépita. Je vais écrire un poème pour Pépita. Horrible Pépita, ton sourire est une grimace. Tu ressembles à une limace avec ton corps tout gluant. Je tortille en marchant, Tito. Le lendemain, en se levant, Pépita trouva l'affreux poème devant sa porte. Furieuse, elle lui répondit sur le champ. La guerre était déclarée. Stupide Tito, merci pour ton poème qui montre bien ton problème. Tu es qu'un gros lard, tu me donnes le cafard. Où est-ce que c'est ton maquillage qui coule sur ton visage? Pépita. Ridicule Pépita. Ta mauvaise haleine me donne la migraine. En plus de ta laideur qui s'ajoute à ton odeur. Tito. Dégoûtant Tito. Tu es si grossier, tu mérites une bonne fessée. Tiens-toi là, petit mec. Plus trop du bec, Pépita. Immonde Pépita. Mon haleine te fait souffrir. Il existe pourtant pire. L'odeur de tes pieds quand tu enlèves tes souliers. Tito. Tito. L'odeur que tu perçois émane simplement de toi. Ce sont les gaz qui sortent sans cesse de tes fesses. Pépita. Pépita, pourquoi ta peau est-elle tachée? L'as-tu décorée avec tes crottes de nez? Tito. Tito le cochon. Te rappelles-tu le jour où tu as cuit dans ton four ce qui semblait être une carotte? Ce qui se révéla était une crotte. Pépita. Infecte Pépita. Surveille bien tes repas. Tu prends trop de poids. Ton ventre est si gonflé, tu vas bientôt exploser. Tito. Un matin, Tito sortit chercher son courrier. Comme d'habitude, mais il ne trouva pas le poème de Pépita. Ah ah, cette crétine n'a pas trouvé de mots pour aujourd'hui. Attendons demain. Et le lendemain, toujours pas de lettre. Le surlendemain. Soudain inquiet, Tito décida d'aller traverser la rivière et se rendre chez Pépita. Elle était très malade. Tito lui donna du bouillon et des médicaments. Dans son sommeil, elle était très jolie. Tito prit soin d'elle jour et nuit. Un beau matin, Pépita ouvrit les yeux. Elle était guérie. Près d'elle, Tito dormait. Il était si mignon qu'il se réveillait à son tour. Il se sentit terriblement timide. Pardon, je voulais pas entrer chez toi. Et tu semblais si malade. Merci d'avoir pris soin de moi, dit Pépita. Depuis ce jour-là, Tito et Pépita sont amis. Ils s'écrivent encore des poèmes. Chère Pépita, tes jolies taches brunes sont belles comme des prunes. Et ton parfum de fleurs me remplit de bonheur. Tito adoré. Corps tout potelé, doux comme un oreiller, donne envie de t'embrasser. Tu es mon doudou bien-aimé. Voilà, j'espère que cette histoire vous a plu. Et à la prochaine!